Ko ʻeku taimi muʻa ʻi he pō ni, ko e tui. Pea te u fakahoa ia, ko e tui, ko e ʻofa vela ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa mamahi ki he kakai. Kapau te tau ʻilo ʻa e feinga ko eni ʻa e ʻaposetolo, ke mahino ki he kakai, naʻe ʻuluaki ʻofa pē ʻOtua ia ki māmani. ʻI he ʻaloʻi ko hono ʻAlo, pea naʻe toki hoko mai ai ʻa e tui. Ko e ʻuhinga ke tui ʻa māmani ki he meʻa ʻe fai ʻe hono ʻAlo. He naʻe kimuʻa ia, ko e tui ia, naʻe fakafoʻi tangata pē. Naʻe ʻikai ke pehē ke hangē ko e kuonga ko eni ʻo Kalaisi ʻo e Fuakava Foʻou, ke ʻinasi e laumālie kotoa pē ʻi he foaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻaposetolo ʻoku ne akoʻi tautolu ʻi heʻene ʻū tohi ko eni, ʻo ne hanga ʻo fakamamafa kia tautolu ʻa e tefitoʻi moʻoni, ʻa ia ʻoku ne feinga ke tau mahinoʻi ʻa e ʻū tohi ko eni naʻa ne fai. Ko e tohi ko eni, ʻa e tohi Loma, tohi Kalētia, 1 Kolinitō, 2 Kolinitō, ko e foʻi fā ʻi tohi ko eni, ko e fakatefito pē ia ko hotau fakatonuhia, mo hotau fakamoʻui, mo hotau hanga he ʻOtua ʻo fakatonuhia kitautolu ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha angahala ʻe pipiki kia tautolu. Koeʻuhi ko hono hā, ko hono taʻataʻa. Ko e feinga ʻa Paula ke tau mahinoʻi, he kapau te tau mahino kia tautolu ʻa e fakatau ʻaki ʻe Kalaisi hono taʻataʻa kitautolu, ʻe mahuʻinga kia tautolu. He koeʻuhi ko e taʻataʻa, kapau naʻe ʻikai ke fakatonuhia kitautolu ʻaki e taʻataʻa, ʻoku tau kei moʻua pē tautolu he angahala he ʻaho ni. Pea tau kei moʻua pē ʻi he fono. Kae talamai he tohi Kalētia ia, ko tautolu naʻe takiakiʻi mai ʻa e fono ke haʻu kia Kalaisi, ke tau mai kia Kalaisi. Ko ʻene tau ko ē fono kia Kalaisi, kuo mate atu e, koeʻuhi ko Kalaisi ko e fakakakato ia e fono. Ko e meʻa mahuʻinga heni, koeʻuhi ko e taʻataʻa, ko e meʻa ena ʻe fai ʻaki hotau fakatau. Pea fiemaʻu ia he ʻOtua ke tau tui. ʻOua toe veiveiua, he ko e meʻa ē te tau ʻofa vela ai ki he ʻOtua, he tau tui ki he ʻAlo. Koeʻuhi ko hono taʻataʻa kuo ʻomai ia ki māmani, ke moʻui ʻa māmani ai. Kapau naʻe ʻikai ke hoko mai ʻa Kalaisi ʻo tutuki he ʻakau hono taʻataʻa, ko e ʻaho ni ʻoku tau mate pē hangē ko e ʻuluaki mate ko ē ʻa e kau māʻoniʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki. ʻOku talamai, ko e tui, ʻoku ʻi ai e tui, ʻoku ʻi ai e ʻofa, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki. Ka ko e tolu ni, ko e ʻofa pē ʻoku māʻolunga taha. ʻA ia he ko e ʻuhinga ko e ʻOtua pē naʻe ʻuluaki ʻofa ia, ʻikai ko tautolu ia. Ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, naʻa ne ʻomi ai ʻene tui ke tau ʻinasi kotoa ai. Ke hā, ke tau tui ki he ʻAlo. ʻA e ngāue ko ē naʻe fai he ʻAlo, naʻe tutuki ia he ʻakau. Ke hā, ke fai hotau fakatauʻatāina. Ke ʻoua te tau toe moʻua ki he fono mo e angahala, kuo ne hanga ʻo toʻo ʻo tautau ia ki he kolosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kapau ʻe mahino kia tautolu e mahuʻinga ʻo e taʻataʻa, heʻikai te tau toe fihia he malangaʻi ko eni kitautolu ke tau liliu mo tuku ē mo ē. Koeʻuhi ko e fua e taʻataʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomi kia tautolu. Ko ʻetau foʻi tui pē ki he ʻOtua kuo fai e fakatauʻatāina kitautolu. Talamai ko ʻEpalahame ia, ko e Senitaile. Naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe kami, ʻikai. Ka ko e ʻOtua ko e foʻi tui pē ʻa e tangata ia ko eni, naʻe lau ia ko e māʻoniʻoni. Talamai he Sēnesi vahe 15, naʻe folofola e ʻOtua kia ʻEpalahame. Pea ko e meʻa pē ko ē ʻa ʻEpalahame, naʻa ne tali, naʻa ne tui ki he ʻOtua. Pea naʻe lau ia ko e māʻoniʻoni. Tau vakai ki ai ki he fuʻu meʻa ʻoku tau ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ke haʻu pē ha tangata ʻoku fili he ʻOtua ke foaki ai. Ka ko e haʻu hono ʻAlo, pea ne foaki mai ke tau ʻinasi kātoa ai. Ke tau hū atu ki he hā, ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻI he hā, he tau tui ki he taʻataʻa. He ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ne hanga ʻo toʻo e fuʻu puipui ko ia naʻe fakangata ʻaki kitautolu. Ke ʻoua naʻa tau aʻu atu ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ka e taimi pē naʻe tutuki e ʻEiki hono taʻataʻa, kuo ava e matapā. Ke ke ʻalu atu, pea u ʻalu atu mo au. ʻAho, poʻuli, momeniti, ʻOku tau ʻatā pē ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau kei moʻua tautolu he fono. Talamai ko e fono, naʻe takiakiʻi mai e fono ke aʻu kia Kalaisi. Pea ko ʻene aʻu kia Kalaisi, kuo foaki mai e tui kia tautolu. Ke hā? Ke tau tui ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, ko e pekia ʻi he kolosi, kae tafe hono taʻataʻa, kae fakaava e fuʻu kuikui ko ia naʻe fakangataʻaki kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene folofola ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu ke tau lau e folofola, pea tau kole ki he ʻEiki ke tokoni mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke mahino e folofola kia kita muʻomuʻa ko ia. Pea u nofo lau e folofola ni pea u fakakaukau, tā ko e meʻa eni naʻe pulonga māmani ai. Naʻe pulonga māmani ia ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e tui. Ko e tui naʻe haʻu pē ki he foʻi tangata pē ʻi he kuonga muʻa. Ka ko e kuonga ko eni kuo tau maʻu e tui. Ka ʻoku totonu ke ʻoua te tau veiveiua, tau ngāueʻi ʻetau tui. He ko e fua ʻo e tui ko e ʻofa. Ko e hā? ʻOfa vela ki he ʻOtua. ʻOfa mamahi ki he kakai. Sio hifo ʻa Sīsū ia ki he kakai. Nau mafasia, tukuhāusia, he hā? Fakakaukau e moʻui ko eni. Ko e meʻa naʻe mamahi ai e loto ʻo Sīsū, taumaiā ke nau ʻiloʻi ʻoku haʻu ke fakamoʻui kinautolu. Hono taʻataʻa ko ʻenau tui kiate ia, ʻe fakamoʻui, ʻe toʻo atu e mafasia, ʻe toʻo atu e tukuhāusia. Ka ko e meʻa tatau pē kei hoko he kuonga ko eni. Tau kei mafasia pē he ngaahi meʻa noaʻia. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau toe mafasia, he ʻoku lea mai e folofola ia. Ko e taʻataʻa ia kuo ʻosi fai ʻe ia e ngāue kiate kitautolu. Ko e hā ʻoku tau toe nofo ai ke tau moʻua ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau toe moʻua ki ai? Ko e talamai he folofola, naʻe takiakiʻi mai pē fono ia, pe ko e fekau ʻe 10 ke ngata ʻia Kalaisi. Ko e taʻataʻa leva, ko e kelesi ʻa Kalaisi, kuo tau fononga ai he ngaahi ʻaho ko eni, kāinga. Tau hanga ʻo toʻo mamata ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia naʻe pekia, ko e meʻa ʻoku loto ko e ʻaposetolo ke tau mahinoʻi ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki, ko e mahuʻinga ʻa e taʻataʻa, he ko ia naʻa ne fai hotau fakatonuhia. Tau hoko ko e kau māʻoniʻoni. Ka meʻa ʻoku tau pehē ai ʻoku tau kei angahala. Ko e taʻataʻa, talamai ko hoʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo hono taʻataʻa, kuo fakatauʻatāina koe, kuo ke māʻoniʻoni, kuo ke angatonu. Pea neongo e lea atu ha taha kia koe, folofola ia ʻoku ne talamai, ko hoʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, ʻoku vete ange koe, kuo fakatauʻatāina koe, pea kuo hoko koe ko e māʻoniʻoni mo e angatonu. Kāinga, tau lau e folofola pea tau feinga ke tau muimui ki he meʻa ʻoku tokanga mai e folofola. Ko e tohi ko eni ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga, ʻa e feinga ʻa Paula ke tau mahinoʻi e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e koloa mahuʻinga ia kia tautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. ʻOku kei tatau ʻaneafi pehē ʻaho ni ʻo taʻengata. Talamai he palōfita ko eni ko Hapakuki vahe 2, veesi ko ē hono 4. ʻA e meʻa hā mai naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Hapakuki. Tohi e meʻa hā mai ko eni, pea ka ʻai ke ʻilongofua ki he ngaahi palepale. Pea ko e meʻa hā mai eni naʻe talaange kia Hapakuki ke ne hanga ʻo tohi. Ko ia ʻoku hiki hake ʻa hono laumālie, ʻoku ʻikai ke tonuhia ia ʻiate ia. Ka ko e tonuhia ʻoku moʻui pē he tui. Kāinga, ko e ʻoku talamai he palōfita, Fuakava Motuʻa ia. Ko e tonuhia ʻe moʻui pē he tui. Ko tautolu, ko ʻetau tonuhia, ʻetau moʻui he tui. Ki he hā? Taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻetau tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakatonuhia kitautolu, kuo tau hoko ko e kau māʻoniʻoni, ʻo tau hoko ko e kau angatonu. Ko e taimi lahi, ko ʻetau fanongo e ngaahi lea ʻa māmani, ʻo, tuku ange ko ena, ʻikai ke angatonu, ʻikai ke ne māʻoniʻoni, ko e pehē mai. Ka ko e hā e meʻa naʻe tutuki ai e ʻEiki? Tā ʻoku pekia taʻeʻaonga ia. Ka ko ʻene feinga ia ke ʻaonga ʻene pekia kia tautolu, ke tau tui ki ai, tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki. He ko ia naʻa ne hanga ʻo fakatau ʻaki kitautolu hono taʻataʻa. ʻIkai ko e pehē ko ha peni, mo ha paʻanga, taʻataʻa, ko e toto. Ko ia naʻe fakatau ʻaki kitautolu. Tauange he malanga he pō ko eni, malanga nounou pē foki. Ko e meʻa pē ʻoku tuku he Laumālie, tau ngata pē ai. ʻOku kole atu ʻa Taniela, hivaʻi mai, ko e taʻataʻa pē ʻo Kalaisi. Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Haleluia. Ko e hā ʻa e mai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e vai fakanofonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻĒmeni. ʻEiki, ʻoatu e fakamālō mo e fakafetaʻi. Mālō, Sīsū, fakafetaʻi. Koeʻuhi ko hoʻo folofola. ʻO lau e folofola ia, ʻEiki, ʻoku toe kimautolu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e kei tuku mai taimi kiate kimautolu. Ke mau fanongo hoʻo folofola, ʻEiki. ʻIo. Ke mau fanongo lelei e mahuʻinga meʻa naʻa ke fai. ʻĒmeni. Ko e taʻataʻa naʻa ke fai. Ko homau fakatauʻatāina, ko homau fakatonuhia. Pea ʻoku totonu ke mau muimui ki he meʻa ʻoku lea ki ai hoʻo folofola, ke mau talangofua. He ko e fua ia ʻo e ʻofa vela kiate koe, ʻo e tauhi kiate koe, ko ʻemau talangofua ki hoʻo folofola. Fakafetaʻi atu kiate koe, koeʻuhi kuo lava ʻa e folofola ia. Mālō atu, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni.